Alum bơni abih bang met wa, tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi mơdah, tơlơi ră ruai kơ tơña kơ tơlơi hơdip. Rĭm čô tơpul mơnuih ƀôn sang Dêga ta đuaĭ kơdŏp. Yua anŭn tơlơi đuaĭ kơdŏp anai lĕ ta ƀuh yơh kơ tơlơi pơhiăp. Ƀu djơ̆ mơi mưč mač kơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta ôh. Anŭn brơi ta thâo krăn kơ bruă ta ngă. Đa ta ƀuh ră anai lĕ dŏ pơ Thái, đa dŏ pơ Mi. Pơdŏp hĭ bruă ngă. Ƀu khĭn pơkhai ôh. Kơ nao hăng tơlơi đaŏ yơh. Anŭn anai kâo tơña ră ruai kâo pơmĭn, laih tơ kâo tlaih čun amăng tơlơi hơdip, laih amăng pơhiăp Ơi Adai kơ kaĭ mơ̆n. Tơlơi anai lĕ, ƀu djơ̆ ta tui ĕp tơlơi đaŏ ôh, đa lu lĕ kâo đuaĭ anai kơ kiăng hmâo tơlơi đaŏ. Kiăng hmâo tơlơi đaŏ lĕ. Anŭn kâo pơmĭn, kâo kiăng tơña ih biă tơ, tơlơi mĭn, arăng kâo pơkŏn ƀu thâo, lĕ kâo pô, kâo ƀuh yơh. Pơ ih hiư̆m pă tơlơi mĭn, ih tui ĕp tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆n hă? Ră anai hă, ih ta truh pơ Mi, ƀôdah truh pă, ih tui ĕp tơlơi đaŏ mơ̆, ƀôdah tơlơi đaŏ ih hmâo hă ka? Kâo bơni kơ abih bang wơ̆t kơ ayŏng wơ̆t kơ abih bang met wa khŏm tuan ta, tơ ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta lĕ ñu dŏ tơlơi čang rơmang. Čang hmâo tơlơi rơngai. Pơ ta, ta đuaĭ ră anai, tơlơi đaŏ ta hmâo laih mơ̆ng Việt Nam dih. Kâo đuaĭ kơ tơlơi đaŏ arăng krư̆ čăm biêng laih. Pơ kâo đuaĭ ră anai anai kâo čang. Tơlơi đaŏ kâo hmâo laih mơ̆ng Việt Nam. Kâo rai mơ̆ng anai kâo čang hmâo tơlơi rơngai. Lŏn ala kâo pô. Yơh, yơh. Tơlơi đaŏ hmâo wĭt lŏn ala ta anŭn, tơlơi đaŏ ta hmâo ƀơi lĕ. Ƀu hmâo lŏn ala, anai ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ. Anŭn yơh. Lŏn ala ih thâo, lŏn ala ih thâo mơ̆ng ngă hma, ih lam dia kơ ta, ih hmâo tơlơi hơdip dia, ih hmâo tơlơi mrông tơlơi jan, ih hmâo tơlơi đaŏ. Anŭn yơh. Ơi Adai kơ hrih mơjing laih lŏn ala. Ơi Adai kơ brơi laih. Pơ ta luč hĭ lŏn ala ta anŭn. Kơ̆ng luč mơ̆ tơlơi đaŏ ta. Anŭn yơh. Anŭn ta. Pơ ngă sang, sang či ƀai ngă. Kơ hmâo lŏn thâo ngă sang. Anŭn lah, anai thâo yual lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Yuan pơ ta hual abih ta lĕ đa đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prang lĕ lui arăng ngă. Lui ta mơtiah đĭ, lui phai. Ƀuh hlơi čang ngă brơi kơ ta. Ta čơmơ̆ sa bleh hma mơ̆. Arăng neh hma, arăng ngă bĕ, arăng hma. Arăng ƀuh pla mơtam arăng, arăng ngă. Ƀuh ta mơ̆ neh, dŏ pơk anŭn. Pơmang kơ arăng neh ngă brơi. Dŏp hĭ bruă. Hlơi neh ngă brơi kơ ta lĕ. Ta rai anai ăt mơsĕ mơ̆. Yơh lĕ. Rai anai ta lơkâo, ta phai, ta mơtiah đĭ. Rai anai ta rai, tơlơi đaŏ ta hmâo arăng čăm biêng krư̆ kơ đa lu lĕ ayŏng adơi ta djai tơlơi đaŏ. Pơ lŏn ala ta. Pơ arăng mă ƀĕ pĭ, tơ hmâo lŏn ala ta. Pơ lĕ phai, pơ lĕ anai ta lĕ. Anŭn kâo čang kơ rai ta anai kâo čang rơngai tơlơi đaŏ. Kơ kai Việt Nam brơi tơlơi đaŏ, đaŏ anai đaŏ anŭn kâo brơi kâo kĭ. Rai kơ lĕ. Anŭn kơ lĕ lĕ. Pơ lŏn ala ta, anŭn ƀuh dơ̆ng. Rai ƀĕ pĭ. Pơ anŭn adơi ayŏng ta, ƀôn sang ta, anăk tơm dra ta. Sĭ ƀĕ pĭ, anŭn ƀuh dơ̆ng. Kơ mơtao ta, hlŏm mơnơ̆ng ta, kăn reng ta, anŭn ƀuh dơ̆ng. Rai pĭ Yuan plư. Yuan kơ mplač anŭn. Pơ ƀing kơ lĕ ƀut anŭn. Ƀu Việt Nam tơ ăt mơsĕ mơ̆. Lĕ ƀut pĭ Yuan yơh, Yuan plư. Pơdjai gơ̆m ƀĕ pĭ yơh. Pơ anŭn đa pơ čar Mi, ăt mơsĕ mơ̆ kơ đa. Đa ƀing kơ ngă. Ƀing yơh ƀing oai tuan kơ ƀing ngă anŭn. Lĕ kơ ƀu djơ̆ anŭn. Anai ƀu djơ̆. Lĕ bruă lŏn ala anŭn. Lĕ bruă lŏn ala. Pơ lŏn ala, Ơi Adai hrih mơjing mơ̆ng hlâo mơ̆ng đưm anai ngă lĕ. Ơi Adai pluh neh mơngăt jua ñu ƀă Adam. Pơ lŏn ala anai, kơ hrih brơi lŏn ala anŭn Adam kơ dŏ. Pơ hlơi anăm plư. Ala phrâo anŭn anăm plư Adam kơ anŭn. Ơi Adai kơ jao lŏn ala anŭn lĕ kơ Adam wai lăng kơ dŏ pơ anŭn. Hlơi anăm plư dơi lĕ. Plư Adam kơ Adam, plư hĭ eo. Anŭn ăt mơsĕ mơ̆ ta. Ta đa đuaĭ laih. Đa lu hmâo tơlơi đaŏ, đa kơ ƀuh lĕ hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Đaŏ mơ̆ thâo. Anŭn kâo pah pah ih dơ̆ng, bơni ih lu dơi, tơ bơni abih bang ƀôn sang ih hmư̆ laih, tơdah ruai mơsĕ mơ̆ thâo hluh mơ̆. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh ră anai lu ayŏng adơi rơngot, ta rơngot. Met đa ayŏng, đa adơi, đa amôn hă anai lĕ, dŏ čar Mi dih, đa dŏ lŏn čar Việt Nam. Pơkơtưn, hyu ĕp sang jơnum, tăp năng klĕ mơ̆ng Mi lĕ tui rĕp anai lĕ hyu ĕp. Čang hmâo sang jơnum dơ̆ng. Čang hmâo sang jơnum. Lĕ tơ kiăng hmâo tơlơi gum gôp, tơlơi đaŏ ĕp, tơlơi đaŏ yơh hlâo. Lŏn čar tơdơi. Pơ ĕp tơlơi đaŏ pă, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ dŏ pơčơ̆ hă, dŏ pơiăt tơlơi đaŏ mơ̆ng ta lĕ mơ̆n ƀă. Tơlơi đaŏ dŏ hmâo yơh tơlơi đaŏ ta anai. Tui ih hmâo lĕ tơdah mă ču ñu hmâo lĕ, tơlơi đaŏ hmâo lĕ. Ră anai ta ĕp lŏn čar anai, rơngai lŏn čar anai. Hơtuh tơlơi rơngai. Tơlơi rơngai ta anai. Ƀôn sang wơ̆t kơ ta pơ wơ̆t ƀôn sang lah. Lah. Wơ̆t ta đuaĭ anai đuaĭ kơdŏp anai, wơ̆t anai ngă tĕ. Lui lŏn sang pơk hma ta. Lah. Lui mĕ ama ayŏng adơi ta. Lui ƀôn sang ta. Dŏ ĕp tơlơi đaŏ dŏ hmâo lĕ. Ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ ta thâo hluh ta đuaĭ ră pơ anai anai. Pul kâo ƀing gơ̆ kơnong kơnăk anai. Kram jing đing brơi kơ ta. Lĕ dŏ duah tơlơi đaŏ, ta hmâo tơlơi đaŏ arăng brơi lu lin lĕ Việt Nam dih lah. Đaŏ Thâo Tui hmâo, đaŏ Baptit hmâo. Rĭm čô ta ƀuh tơlơi đaŏ mơ̆ng ta hmâo lĕ lah. Lah. Pơ ta đuaĭ ră anai yua kơ ta đaŏ arăng čăm biêng ta đuaĭ ră anai lŏn ala ta lĕ anŭn ta đuaĭ ră anai. Ta kơ ƀuh ƀing gơ̆ kơnong kơnăk pơ kâo prong dih pô phat kơđi. Đing jing brơi. Đa đơ mơ̆ lĕ ƀut abih Yuan anŭn tơlơi plư, Yuan plư, plư tam. Đa djai pơkrai lĕ đa. Đa mơ̆ đơ tui Yuan, Yuan či hơjrao tơ mơ̆ đa pơ anăp dơ̆ng. Djai abih mơ̆. Pơ ƀing gơ̆ ngă anŭn lĕ ƀĕ arăng ngă. Đa mơ̆ tui đa ƀơi biă anai. Đa soh bruă arăng, bruă pơ anăp, ƀơi quốc tế. Tơlơi jah wa tuan kơ biă anai, ih rơ kơ mơnuih anai ƀiă teng anŭn. Quốc tế kơ đa, ƀing Mi kơ lăm kiăng ñu lah. Kiăng đa jơlan. Lăng hŏk mơak kơ lăng. Ƀu ñu laĭ anai ñu laĭ, tơlơi đaŏ mơ̆ bruă mă, lăng tơlơi đaŏ nao truh bruă anŭn thâo kơ ƀuh ƀă ama ñu laĭ. Anŭn kơ ama thâo. Hlơi khŏk, hlơi khŏk samơ̆ rơkâo či ƀuh ñu laĭ. Ơ lah. Anŭn ñu laĭ anai anăk rơkâo ƀañ thâo ama brơi guăt dih. Anăk rơkâo akan thâo ama brơi ala dih. Ala dih. Anŭn kơ laĭ. Ih ƀuh yơh. Lăng kơ ƀuh čơmol kơ či ƀuh yơh lĕ, khŏk kơ ƀăng kơ či pŏk kơ lĕ. Ơ lah. Kơ ta ƀu khŏk kơ dŏ sang hiư̆m pă jing. Lĕ anai lĕ jơ̆ng tơi khŏk lĕ jơ̆ng tơi rơkâo lĕ. Lui kơ khŏk kơ. Yơh arăng thâo. Huĭ arăng thâo. Arăng ngă kơ ƀôn sang. Huĭ Mi hil quốc tế ƀuh. Ơ lah. Anai kơ lĕ čem mluk čem yơh rơngot hning mơ̆n. Kơ rơngot mơ̆n jơ̆ng tơi. Anai yơh tơm brơi tơm dih mơ̆ lĕ mơ̆n jơ̆ng tơi. Mluk pih đai. Kơ ƀu mơ̆ đai mơ̆n jơ̆ng tơi. Mluk pih. Yơh, mluk pih ta. Hơčăn lĕ kơ čơtlau mơ̆n jơ̆ng tơm brơi. Ƀu thâo đai lĕ, kơ đai mơ̆n jơ̆ng tơi. Ƀôn sang. Čăm ta thâo hluh ƀĕ wai. Arăng kơ ƀu thâo hră ar čơ, čơ a lĕ jơ̆ng tơi. Arăng kơ pô ƀing khul đôč, arăng kơ ƀôn sang. Sa lĕ anai tơi kơ pă pai, sa lĕ jơ̆ng tơi mĕt wa khŏm tuan ta lĕ, mă mơ̆ng thŭn 75. Truh thŭn 2001, lĕ truh ta anai. Ta dŏ nŏng dŏ gơ̆n nao Mi prăng kra prăng bruă ta kiăng yơh ñu lĕ. Ta hmâo ngă ta anai ñu lĕ. Ta ƀu hmâo nao ôh, ta tơgơ̆n arăng dŏ ngă brơi. Anŭn anai kơ pơmĭn lah, triă anai lĕ, ñu lĕ ta tơgơ̆n anai, tơpul ta ngă hmâo pơdai anŭn. Ih thâo. Ơ lah. Tha thŭn ih ngă pơdai ñu ƀu thâo jing ôh, hmâo boh ih dŏ djă pơjeh anŭn tơ mơ̆. Ta lui lah. Lui yơh. Ih pơjeh pơkŏn dơ̆ng. Ơ lah. Samơ̆ hmua anŭn mơ̆n kơ ta dŏ ngă. Hmua anŭn mơ̆n ta ngă. Hmua anŭn mơ̆n, čơi gru anŭn lĕ. Hlâo ih ƀăm ñu lĕ. Ơ lah. Hăng ơi khua Viêm Thôm. Lĕ ta truh ta anai lĕ gru ƀing gơ̆ ngăn ta pŏk, ngăn ta bơni yơh, bruă gơ̆ ñu tui ngă tui anŭn yơh. Pơ ta ră anai ta plih wĕ pơjeh dơ̆ng. Plih wĕ tơlơi pơmĭn ta anăm ngă ta gru đăp anŭn dơ̆ng. Ơ lah. Ta rơbat pơkŏn dơ̆ng, gơ̆ pŏk brơi hmâo boh. Tê hĭ čem ană ƀôn sang, anŭn kơ ƀuh kơ. Anai dŏ djă anai gru đăp anai yơh, tơgơ̆n ta tui hăng hmư̆ anai asăp đưm đă ƀu dưi blah. Ƀu dưi nao ur krao, ur krao wơ̆t ta kiăng yơh, ta tơgơ̆n yơh. Hlơi anai krao pơ kơ ta. Tơpul ta huă sai huă wơ̆t đĭ hă. Tơdah ta ngă hmua, ta ngă hmua thŭn anai, lui wĕ thŭn dua. Đeh anŭn, thâo kơ thâo đeh anŭn lĕ. Thâo đeh anŭn. Kơ tơlơi. Đeh lĕ ană ƀôn sang ta. Ta ƀuh thŭn anai lĕ, thŭn dua ta yua. Ta yua anŭn hă anai dong. Tơl lĕ reh ta kai dơ̆ng ta ƀuh dơ̆ng anŭn ñu dih. Anai ngă ta ƀuh mă wơ̆t anai lui ñu ƀuh anai nao yơh anŭn hă. Ta yua lĕ ta kơ čơnăk dơ̆ng ƀuh dơ̆ng anŭn hă. Mơ̆ yang tơ ƀôn sang ta. Samơ̆ ta huĭ kơ djai ñu lĕ. Huĭ arăng ngă kơ ñu đa tha lĕ huĭ kơ djai arăng ƀuh arăng djai ta ñu lĕ. Pơ ta dŏ ta krah lian ta ka huĭ djai lĕ mơ̆ ƀing ñu dŏ lĕ ngă djai anai hiư̆m pă ta ih mĭn. Anai tơlơi anai kâo ƀuh ling lang tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi kâo lăng ñu gah Yuan yơh, kâo lăng. Gah Yuan abih yơh. Kâo ăt msĕ anŭn lah. Dua tlâo dơ̆ng ñu truh pơ dih anai ñu krao jơ̆ng tơi ta dơ̆ng. Ƀu ngă ôh bruă kơ ƀôn sang. Ƀu mơtiah đĭ ôh tơlơi soh tơlơi truh. Dua tlâo lĕ kâo mĭn kâo ƀuh anai. Ƀing anai nao hưp kơ mdrŏng. Dua tlâo dơ̆ng lĕ lĕ ƀut Yuan. Pă lĕ. Ñu ƀing anŭn lĕ nao lĕ, arăng mơi mă wơ̆t dua mơ̆, ƀu thâo krăl kơ lŏn ala anai, ƀu thâo krăl kơ dŏ sang krư̆ anai ôh. Yơh, yơh. Ƀing anŭn anŭn. Đuaĭ wĕ kâo anŭn, kâo ƀuh abih yơh. Ƀu ƀing nao pơ dih. Tlâo pă lĕ, mơ̆ prăk kăk lĕ, mơ̆ ih plơi pla ƀôn sang. Ngă sang hlâo, ngă sang tơ̆ng. Sai sang pơhưp ană plơi pla ƀôn sang. Lĕ anŭn pơhưp prăk lĕ plơi dih kai pơhưp ană plơi pla ƀôn sang. Ƀu ƀing dŏ sang krư̆ mơnă anai ñu ngă. Ƀu mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kơ pă pă, đưm đă ră hlâo ñu đuaĭ, đuaĭ tơnap anŭn, anŭn rơkâo brơi ană ƀôn sang djru ñu čem ñu pơtlĕ. Ơ lah. Đa ƀôn sang mơ̆ mơdŏp brơi ñu. Đa ƀôn sang anŏ brơi brơi kar brơi, đa dŏ pơpơ̆k ƀôn sang đa hơi. Pơ lĕ truh lĕ anŏ ngă lĕ wơ̆t bit yơh. Em mơ̆ anŭn ană plơi pla gơ̆m yơh, ană plơi pla ƀôn sang ƀu dơr dơ̆ng ƀing dŏ čŏk, ƀing dŏ hĕ, ƀing dŏ rơngot. Đa lĕ lung ƀing dŏ mơ̆ng čar Mi wĭt ƀơi lŏn ala dih. Ƀiă sa čô, đa wĭt lĕ anai ngă. Wĭt anăm pơdih lĕ anŭn. Ơ, anăm pơdih Yuan čem hĭ čreo, đa wĭt anai ƀu Mi dih. Pơm tông tông djai yơh. Ƀiă sa čô. Samơ̆ ăt dŏ klĕ dơ̆ng mơ̆n yơh. Đa dŏ klĕ dơ̆ng mơ̆n. Pơ anŏ ta lĕ dơ̆ng lĕ. Đa lĕ hil lĕ kơ ta dơ̆ng đa lĕ. Lĕ kơ ta juăt lĕ nao anŭn. Ta lĕ huĭ kơ wĭt pơdih Yuan pơdjai ta anŭn. Ƀu ƀuh anŭn. Hil ta dơ̆ng. Hil kơ ta dơ̆ng. Ĕp yom anŭn. Ta lĕ ta nao pơdih anŭn, dih ră hiăp ñu lĕ. Ƀing ih nao lĕ anăm dlăng wĭt tlâo tơ̆, anŭn kơ ñu lĕ. Đĭ ƀung sang lĕ anăm trŭn ƀơi lŏn. Anăm trŭn ƀơi lŏn, anŭn kơ lĕ. Pơ anai lĕ ta nao pơdih lĕ. Črông sai ƀut lĕ ngă prăk kăk. Čuk. Bruă lŏn čar ta wơ̆t. Jơr, pơđĭ anai kơ anŏ pô ngă bruă dih mơ̆n tañ bĕ. Anŭn nao čar anai čar dih, nao kâo mơnăp dih wơ̆t. Ƀơi anŭn, anŭn ta lĕ. Ta lĕ ñu sa čô ta čeng. Ta yơh čeng. Anŭn yơh. Ta lĕ anŭn, anŭn, brơi ta thâo răng, ƀơi ta truh pơdih lĕ. Wĭt pơdih arăng čem čreo kơ ta, ta djai lah. Anŭn lah ta lĕ. Lĕ wĭt tơm dih dơ̆ng mơ̆, lĕ ta lĕ dơ̆ng lĕ. Lĕ kơ ta lĕ kơ ñu hơi dơ̆ng. Pơ đa yơh tơm brơi tơm dih anŭn. Anŭn, anŭn, tăm thơ rĭm dih anŭn, wĭt anŭn Việt Nam anŭn. Tông djai. Ai ƀôn thuột anŭn lĕ. Tông djai. Djai hă? Tơ wĭt anŭn pơdih kơ djai, ĕp lĕ. Yuan čem kơ ta, tăm kơ ta, ƀu thâo ôh. Pơ anai lĕ anai. Anŭn ngă wơ̆t, anai lĕ tăm ngă. Anai trŭn hrơi wơ̆t anai mơi kơ nao lah. Nao. Ih, lah. Kâo nao lah, čang tơ ƀôn sang ai. Trŭn hrơi wơ̆t, tăm nao. Lui djă phao, djă bŏk tăm lah, bŏk tăm lah, hơi trŭn hrơi pin, ta kâo nao wĭt mơ̆ lŏn ala kâo pơdih lah. Ƀu djơ̆ lĕ, ƀu lŏn ala ta mơnai ôh. Djơ̆ lŏn ala ta Mi ta. Nao kâo ƀuh wơ̆t. Kâo čang kơ tơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế pơtrŭn năm tăm. Pih ta, dŏ ta ƀar pih ƀing ta lui, lŏn ala pih yơh. Trŭn pit, nao hrăm pit yơh. Anŭn kâo čang lah. Lĕ anŭn kâo, kâo Liên Hợp Quốc quốc tế ñu dŏ ƀơi tơm ta, kâo mjing ƀơi ta, mơnăn dŏ hrăm pit mơnăn yơh. Anai Yuan čang ngă kơ ta, anai brơi ñu ƀuh tơm lăm ta. Pih piăng lŏn ala ta. Anŭn lah, jing tơi. Ƀu djơ̆ lĕ mơi pơklah ôh. Mơi ră anai lah mơi mơ̆ thâo huĭ lah djai, đăm huĭ djai, djai laih. Đăm huĭ kơnap, kơnap laih. Đăm huĭ kơ rin, rin laih. Đăm huĭ hlŭn, hlŭn yơh. Mơi mơ̆ huĭ ta djai ôh. Gơ̆t ta dŏ hơdip jing jên lah, gơ̆t tŭ yua anai lah. Tŭ yua kơ ta lah khŏm pơdah prŏng ngă ta čang. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih, ƀu djơ̆ ta tui ĕp tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ mơ̆ng ta yơh, tơlơi đaŏ. Čang lŏn ala ta, ta čang lŏn ala yơh anai. Čang mơ̆ tơlơi ngă ta čang. Tơlơi đaŏ lĕ, kơ đe djai, ih tlaih yơh. Tơlơi đaŏ lĕ, tơpul tơlơi đaŏ kơ hmâo tŭ phŭn kyâo. Hiam phŭn kơ ñu hmâo pơjeh yơh. Hmâo pơčar. Pơ phŭn ƀu hiam, ih ƀu hiam mơ̆ lŏn ala anai, tơ ih čĕp tơlơi đaŏ. Yơh, yơh, phŭn krao mơ̆n anai thâo mơ̆ ƀuh đĭ hiam. Anŭn yơh. Bơni ƀôn sang khăp ƀing anai čih mông tơ ayŏng adơi kơmơi tơ yet leh, mơ̆ mơnit mông tơ kơmơi ruai lu hloh tơ̆ng kơ ană ƀôn sang, Dega ta brơi sem lăng kơ prŏng mơi yet leh anai. Kăl hă yơh. Hmâo ƀal kăm ƀăt kơ pô hlơi ôh brơi ta pơmĭn mơ̆ ta pô. Yơh kah. Lĕ čang kơ đĭ ai, pih ta. Yơh. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.